Mangkin Tuan Guru yat aru ngaro ngareng. Mauq biase tesuruq, mut suruq bae anak jarin, terutame saq terune-terune, ie jari opong gabah. Baik opong enjuk saq taon bejeloq atau opong entamaq enjuk sambi. Mauq kadang-kadang anuq lain, lain nengoh. Nah. Berembe hukum kanak, terune atau dedare, saq lain, lain opong gabah amaq. Nah. Jamaq-jamaq niki berembe hukum paling amaq mesaq. Tesuruq bejeloq nenambaq namaq juk sambi mauq tu sudagar, lain nengoh, misal tu badil katuan kandar, lain jauq, nah. Misal, nggih. Laguq katuan kandar dengan masih nambah ketuan, bau maling atau bau kembe, begabah ni. Pokok meli dengan, kan. Berembe hukum paling amaq mesaq kanggo nendeq hukum paling amaq meh. Basen Imam Ghazali leq kitab Ihya Ulumuddin bebase, nggih, lamun duse paling dengan jaq ana, nggih, ande terekeng arah siu duse. Ande naq siu, mauq ande naq seton, lamun dengan mut paling. Laguq lamun paling inaq amaq mesaq, nggih, 100 seton duse. Ni separo mauq aro inaq ngepek, ulih lah, polet tandang juk sudagar. Nggih. Ye pelit entan jari dengan toaq, onen ketok kan manok mun beteloq, wan maling wani jaruan. Oh, nggih. Jarin beleqan 100 kali lipet duse paling inaq, paling amaq daripade duse paling dengan. Kembeq, sengaq kewajiban hormat takzim juk inaq amaq lebih besar daripada kewajiban hormat takzim juk dengan lah. No. Ndeq mapoloq-oloq amaq taran mut paling-paling ene. Mauq lalo tesuruq ngeler laun. Bokah kulu jari tukang keloq. Ndeq hadir laguq bokah badeq niruan, nggih. Angkaq ie kena tesuruq lalo ngeler isiq inaq, an mauq samun eler setimbang saq uleq beras niki araq 30. Samule kan setimbang paling ndeqen 50, nggih. Ie ya uleq atau 60. Ni mauq araq 30 uleq mbe lain 30 kilo. Wak bayaha meler unine. Kulu inaq no tejajah-jajah. Berembe hukum meniki? 100 kali lipat beleq duse bande paling inaq mesaq daripade paling dengan lah. Ini Imam Ghazali menjelaskan dalam kitab Ihya Ulumuddin. Anden mangkin ndeq ninaq mut paling, basen ibu-ibu misal, semamet mut paling berembe. Nah, nggih. Paling kepeng nama. Basen ulama eleq kitab, nggih, Ar-Risalah. Nah, lamun dengan nine paling semamen jaan eleq kitab Risalah karangan Imam Al-Haddad. Tiang bace niki, araq kutipan niki, termasuk nusyuz kah, termasuk durhake kah dengan nine saq paling semamen mesaq? Ya. Basen beliau, lamun bait ukuran nafkah nie, anu pelit semamen, maq, mana jadah ke pelit jadi dengan mame. Nggih. Anu pelit. Mupi milin kopi wait doang jari kopi. Laguq kepait pikik kepeng ngan maporet. Nggih. Kandoq milin maiq, mauq tepaling. Nah, ni enggak-enggak jalan keluar. Tepaling. Pertame, basen ulama, eleq kitab Risalah niki, lamun samun paling isiq dengan nine seukuran nafkahan, maka boleh. Kanggo sengaq neneq, ene. Sengaq neneq. Laguq mangkin nafkah misal sejelo araq 50.000, samun paling sejute, haram mutlak keno jaq. Ndeq maling-maling ngerampok. Nggih. Lamun seukuran nafkah jaq kanggo bait isiq dengan ni. Saq kedue nulin kanggo, lamun seukuran isin runguq nie, isin runguq anak. Kan nggih? Ibu-ibu nggih? Mun paling laguq isin runguq nie. Isim pekandung pekelor nie, isim pengupi nie, isim pelanjaq anak ni. Nie sepaling nyerekeh tetep bilang jelo mele piaq anak. Nggih. Lamun ibu-ibu dengan jaq sekali sebulan masih ndeq nak kembe-kembe. Nah, ni mauq anak kite doang, senine misal, anak nie, mun paling nisit beng nafkah, apa no? Isit runguq nie, isit runguq anak nie, maka boleh-boleh saja. Kah? Kanggo namane jaq bareh jaq porek, nek baliken doang bahasa. Oh, anu tetajah maling ngaji leq Haji Nuruddin, bahasa bapak-bapak, nggih. Ndeq meno maksud, nggih. Ndeq meno. Hak pelit, pelit. Majadah kepelit, aneh. Darah pun korek, kepelit. Aku lamun berbeng jadi kanggo haram. Laguq mangkin lamun paling beras, paling pare, paling kepeng semamen, mun atongan inaq. Ah, nyonyaq ni. Mun paling gabah, mun paling pare, mun paling kepeng semamen, nggih. Seukuran lebih ile nafkah saq mun terimaq siq nie, ndeq tujuan runguq semamen, ndeq tujuan runguq anak, akan tapi dia antarkan ojok inaq, ojok keluarga, maka basen ulama, termasuk Imam Ghazali memfatwakan, Imam Romli dalam kitab Fatawa Romlinya, seolah-olah mun atongan inaqan amaq barak api nerake, ye balik. Onyaq-onyaq, no, iye, iye, semake, ni basen Imam Romli dalam kitab Fatawa Ar-Romli juzuk 1. Nggih? Iye basen. Ya. Pare isim. Isit romboq dengan, am kembe romboq lah sih. Oh, isim upaq dengan anu merampek. Nggih. Kanggon, sengaq bangkat seno sai ngebeq? Ite kance due, lamun jari bangkat mase name saq mengebeq? Kanggon, selame tekadu untuk kemaslahatan bersama, kanggon, laguq paling solah jaq adeq saq purus paras doang. Paling solah. Kenden kembe maraq basen Pedare Haji Salim, Bapak, mudah-mudahan selamet. Napi basen, dengan nine no tatiq basen, boyaq dengan nine saq tao jari kelekuh basen. Ye kelekuh tite jari dengan mame no dengan nine. Lamun kelekuh bedah atas, bongkang bawaq, jaq ndeqmaq tao delet embung bangket base. Aruan taq salin, lamun dengan nine no bentukn kelekuh bedah, apa no? Ngangaq atas, bedah bawaq. Mben tesedok jalan atas, mben tekelet jalan bawaq, jaq anu aneh karan. Piran taq bebuli keburi. Ndeq naraq. Care Haji Salim jaq wajib tesean no tadi. Lamun araq dengan nine saq ndeqn tao no, betul enak kelet-kelet, jaq seang doang, enggaq jari anu, seang doang. Mau emosi lueq dengan nine, oh, ni Haji Salim. Haji Salim jaq kene menungan. Ah, kayu ne kene menantum di bale. Pokok lamun ndeq tao jari kelekuh kariq jaq. Iyo ndeq tajah siq amaq kaku ne. Kelekuh, sengaq silaq ibu-ibu. Angkaq bapak-bapak harus syukur, beribu-ribu syukur jok neneq. Terima kasih beleq-beleq jok dengan nine saq tao simpen ke berembe-rembe kekuatan maraq aiq belabur tanaq dateng kepeng ngen bapak. Laguq inaqan jari belabur, marik jari nyedaq, jaq ndeq taq tao delet tain baso. Ye, basen inaq tuan merah. Ndeqman tao delet tain aneh. Laguq dakang sekediq-kediq baun tasil, laguq dengan nine taun ngelet. Kemun buntul milik utang. Nah. Niki jaq aman, Pak, insyaallah, nggih.